Bore da. Diolch I bob am ddod. Mae fy nghydweithraig, Sian Richards, ein swyddogol ieson am sôn am berson o ddiddordeb I ni yn yr ymchwiliad. Diolch. Da ni'n ceisio dod o hyd I Llinos Evans, sef y person oedd yng ngofal Kynan dwytha. Llinos, os ti'n gwrando, cysyllta fo'r heddlu. Mae'n amser I Kynan ddod yn ôl o ti fam, ac I boen y teulu ddod I ben. Mae Mel, mam Kynan, am ddeud chydig o eiriau. Mae bod heb Kynan fath o bod rhywun 'di dwyn yng nghalon ni. A mae hyn 'di digwydd chydig fisoedd ar ôl ni golli Kelvin. Tad Kynan. Sut 'di bod mor anodd. Please, Llinos, os ti'n gwrando. Please, deda fo'n ôl. Dwi'n gwybod bod chdi'n diodda. Ti 'di colli plentyn dy hun. Mae o'n ofnadwy. Ond mae yna bobl yma wedi helpu chdi. Dim hyn 'di'r atab wir wan. Please. Please, deda fo'n ôl. Neu dudodd yr heddlu lle mae o. Mae mam yn caru chdi, Kynan. Diolch Mel. Cyn I mi dderbyn cwestiynau, gai apelo unrhyw un sy'n unrhyw